Naimbag na ragsak kinagasat nga rabi at tuy manitayon yun o may mang buribor kadagitawal yo for tonight's video game to the final citizen celebration ti pesta iti barangay Diamantina. Kit makita pa lang iti rugrug iti intense ken iti pigsa ken napintas ngay ayam iti Villa Pugo versus Magdalena Kabatuan Isabela. The finals best of 3 dahito yung lamangin iti Villa Pugo na nangabak da iti game 1 kit nisuda ti mga abak tayo isuda iti championen buyayin tayo iti highlights iti ayam. Dahito nga free throw ni Medyo iti nagpanayon iti lamang da iti 3 points kas makita met 76-73 bola nga ron iti Magdalena kit kitain tayo buyayin tayo no gusto mo dahito nga video pakilike and follow and share. Thank you and God bless. Pakibuya tayo. Nagkaroon man ti aberya nagbati-bati kamay-kamay mitlaing iti nangyari ket naigodeklaran